Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál hato'o omenajen ikus no votus pezar ba eis-deputadu Fretilin Manuel Castro Pereira Saca, ne'ebé remata ona jornada moris iha mundu ne'e. Liuhusi sesaun plenária estraordinária kuarta ne'e iha Parlamentu Nasionál, deputadu sira hato'o omenajen ikus no sentidu kondolénsia ba família faluk oan-kiak husi saudozu Manuel Castro Pereira Saca. Ao mesmo tempo, aprova mós votus pezar ba saudozu eis-deputadu Fretilin, ho votus a favór 33, kontra mamuk, abstensaun mamuk. Iha deklarasaun bankada, xefe bankada PLP, Domingas dos Santos hateten, sira bankada PLP hato'o sentidu kondolénsia ba família boot enlutada, no mós ba família boot Fretilin. Nune'e mós xefe bankada CNRT, Duarte Nunes katak, saudozu Manuel Castro Pereira Saca, sira-nia amigu no kolega di'ak perante períodu tomak, adversária iha polítiku, tanba ne'e saudozu husik hela memória barak, tanba ne'e nia kontribuisaun husik hela hanesan memória. Tuir nia lori bankada CNRT fó solidariedade no hato'o sentidu kondolénsia ba família tomak no mós família boot Fretilin. Entretantu, xefe bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati katak, dala ida tan, momentu ida tan, okaziaun ida tan, iha fatin Parlamentu, deputadu sira hotu, funsionáriu tomak, asesores ho laran-taridu, matan-been ho neon sala, simu urnas ema ida ne'ebé iha loron balu, tempu balu tuur iha Parlamentu, nu'udar matadalan ba povu, hodi ko'alia no asesu ba povu nia hakarak, no povu nia hanoin, povu nia moris. Lori bankada Fretilin hato'o sentidu kondolénsia profunda ba família boot enlutada, liuliu ba faluk no oan-kiak sira. Observasaun STL iha Parlamentu haree katak, mate-isin to'o iha Parlamentu, simu direta iha portaun Parlamentu husi Sekretáriu Jerál Adelino no funsionáriu tomak, asesores hotu hamriik hodi hakat tama ba iha sala plenáriu, ne'ebé deputadu, deputada sira hein iha sala plenáriu hodi hato'o votus pezar no omenajen ikus. Antes deputadu sira simu saudozu mate-isin iha sala plenária, maibé realiza uluk plenária hodi aprova votus pezar a favór 33, kontra mamuk, abstensaun mamuk. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.